Sangat keujam seubeutôi jih. Di sinan kan teujadi saboh peunguasaan tanoh. Phon dikuasai tanoh geutanyoe. Keudua, diobrak-abrik budaya adat istiadat geutanyoe. Keulhèe dijamah meunyangkot deungon peutukaran ikheun asimilasi antara penduduk setempat dengan penduduk pendatang. Keupeuet akan dipeurusak agama geutanyoe. Pakon nyang keuneulheueh? Karena awaknyan hana mungkin langsung jak rusak agama kan. Kan setelah terjadi asimilasi, setelah terjadi penguasaan tanoh, bunoe menyangkut dengan budaya, adat istiadat, kan bacut-bacut ilèe. Lagèe peukheun, mo peukheun nyan nyang iduek bak tamèh rumoh. Sabab lôn rumoh Aceh kan. Karena iduek bak tamèh rumoh kheun keumeue kan. Iji tanoh, jadi benda ubeut, tetapi bisa jeuet keu patah tamèh. Meunan kheueh Jawa nyan. Maka keunan geukheun lé ureueng tuha jameun, karena lôn ureueng jameun, nèk lôn ureueng jameun, mak lôn pih ureueng jameun, lôn pih ka tuha. Keunan nyan lam bak tamèh rumoh geutanyoe na boh Jawa keunan. Pakon geukheun boh Jawa? Na teuingat ureueng droeneuh nyang ubeut-ubeut nyan, nyang dari bak tamèh nyang ubeut-ubeut nyan geukheun boh Jawa. Na teupeue peue makna jih? Meunan halôh ata nyan. Iji hana keukuatan nyang beuntuk jih nyata, teutapi jih lagèe angén awaknyan. Awak Jawa transmigrasi nyoe lagèe angén iji. Rata peue geukheun? Rata karton na jih, rata ruhueng na jih, pat ruhueng na ata nyan. Bèk ilèe lam ruhueng, di dalam ié na angén. Neubuktikan kiban lam ié na angén? Ha. Ci neuculok jaroe, bèk neupeugah ujong meunan, neuagak neukhôb lagèe khôb reungkan na. Itulak nyan jaroe droeneuh. Karena na di dalam ié nyan, ié nyan arti jih nyan di dalam rumus kimia H2O. H nyan hidrogen, dua go H baru saboh O. O nyan oksigen. Jadi H2O, kode-kode kimia jih nyan. Hidrogen plus hidrogen plus oksigen. Oksigen arti jih nyan, nyan bahasa Yunani kan. Nyan oksigen arti jih nyan angén, O. Nyan meunyoe karbon plus ka CO2 ikheun, C karbon plus karbon na oksigen. Nyan kan ka terjadi pencemaran polusi kan. Jadi belum bèk lôn cerita kimia bak ureueng droeneuh, kebetulan lôn memang lôn teupeue kimia bacut. Jadi meunan kheueh kekejaman strategi Soeharto dipeugét transmigrasi nyoe untuk menjawanisasikan seluruh Aceh dan seluruh Indonesia. Neukalon keudroe di Lampung. Lampung adalah salah saboh provinsi di bak ujong Pulo Sumatera. Kon bak ujong, bak uram Pulo Sumatera, ujong geutanyoe kan. Nyan hana lé nan. Melayu-Melayu Sriwijaya. Melayu-Melayu jameun nyan. Kan Palembang nyan kan terkenal dengan Sriwijaya kan, kerajaan Sriwijaya. Hana lé uroe nyoe ka Jawa mandum. Dan Sumatera nyan, nyan dari jameun Belanda mantong ka ikirém awaknyan ikheun Jakon. Jawa kontrak. Nyan jameun Belanda. Yue peugleh, peugét kelapa sawit, yue peugét jalan, yue peugét pelabuhan, yue peugét nyoe, yue peugét jih. Awaknyan hana buet lé ikheun hortikultura. Ha, na keureuja rudi kheun. Teupeue arti rudi kan? Keureuja paksa. Awak Jawa hana lakée gaji, nyang penting ibu mantong. Kulét ngon tuleueng sikrek mantong. Pakon geukheun meunan sikrek? Hai Jawa kontrak bu saboh pingan kok sikrek. Jawa kontrak bu saboh pingan kok sikrek. Jadi, awaknyan hana peureulée nyang laén. Pakon uroe nyoe awaknyan ka jeuet keu raja seluruh Indonesia? Pakon ka hôi bapak mandum? Nyoe akibat na ureuëng Aceh nyang gabai nyoe kheun wali. Hana até lé ka gabai. Hana jiwa dan seumangat lé, hana lé identitas, hana lé marwah. Keutika identitas bansa Aceh nyang ka gadôh, marwah jih akan gadôh. Keutika gadôh marwah jih, soe nyang beurjaya uroe nyoe soe? Neukalon keudroe, ureuëng Aceh hana jeuet geutinggai di Aceh deuk geuh. Gasien geuh dan dicatat lom lé BPS, Badan Pencatatan Sipil Indonesia ikheun BPS. Ha, menjadi provinsi termiskin di Sumatera dan leubeh peuet di Indonesia katanya. Ha? Pakon di lamiet-lamiet Jawa nyan bangga lom, thuk bajée coklat, meutuléh Linmas bak sabah bahu, lawét nyoe na nyang boh bendera sipa-i seakan-akan meunyoe hana boh bendera nyan hana bangga lom. Meunyoe nonton bola PSSI, cét muka-muka lom. Kana uroe nyoe awak Aceh boh bak mieng bendera, bah samping Garuda, thuk bajée jih lom nyang na Garuda. Padahai Garuda nyan hana nyan. Mitos. Itu pun mitos. Ata hana hai beuna-beuna. Ci tunyok bak lôn sigoe na burung Garuda, ci tunyok that. Habéh mandum saboh donya ada seutôt hana ata nyan. Ha? Sayeuep i 17, sisek i 45, iku i 8, 17 Agustus 45 ibu. Jak lom bawai. Lucu, eh? Jadi, meunyoe bak peungeut ureuëng memang Soekarno nyoe leubeh sa. Pih han jeuet tajok piala keu ureuëng laén, pih tajok keu Soekarno nyan. Meunyoe bak peungeut ureuëng beuh. Tapi meunyoe bak peugét ureuëng, na bak ureuëng Aceh. Sabab ureuëng Aceh nyan na akhlak, akhlak Islam, akhlakul karimah. Tapi kebaikan ureuëng Aceh nyan disalah manfaatkan lé bijéh-bijéh hantu beulau beulah di laôt. Jadi poin jih peue? Dengan terjadi transmigrasi, dengan terjadi asimilasi, dengan terjadi perubahan culture, budaya, struktur mandum, hancurlah bangsa nyan. Sabab nyan bagian daripada strategi. Strategi bangsa beulah di laôt nyang harôh dipancung lé sejarah peradaban bangsa asli nyan. Bahasa jih, budaya jih, sejarah jih, ha, adat istiadat jih, agama jih. Hai pancung agama uroe nyoe, maka uroe nyoe lakée ma. GAM phak loyai. Tim negosiator GAM di Helsinki phak, limong droe limong macam. Nyang sidroe ka beumu. Oleh nyan phak GAM gari nyang cinta MoU deungon hana cinta. Ka, oleh nyan dipeuphak ngon partai lokal, nyang keu lhée dipeuphak ureuëng-ureuëng awai. Ka lahé GAM tanggal 16, hai tanggal 15 meunyeurah, tanggal 16 ka lahé GAM baru, imeudawa ngon GAM jameun, GAM 76. Uroe nyoe peutôi ipeuphak. Lé ipeuphak nyan mandum, ipeuphak teungku ngon teungku. Di teungku ibi nyang digilhe, iyup digilhe ju, nyang ipeueu ju kheun politik plah trieng. Teupeu plah trieng kan? Hai trieng neuplah. Ban plah trieng meunyoe hana neugilhe iyup neutarék watée. Empat. Singkat cerita uroe nyoe, tugaih sipa-i hanya peuphak mandum sejarah geutanyoe, hukum Islam geutanyoe, adat istiadat geutanyoe, bahasa geutanyoe, mental geutanyoe, kesetiaan geutanyoe, mandum. Meuhana jih dua awai nyang di Aceh. Di ureuëng nyang ka terkontaminasi, terhipnotis kan, terhipnotis dengan propaganda doktrinisasi nyan, merasa bangga lom. Lôn ka, nyoe lôn ka eselon 2 lôn, ka kepala dinas. Lôn waroe treuk meunyoe pensiun inoe, oh, jak mengajar bak Unsyiah, lôn dosen, jak treuk ka profesor lôn, nyoe ka S3 lôn ikheun. Bangga lom, woe gampông hana lé duek bak batée trieng. Teubiet i rumoh siat jak kalon-kalon mata uroe teubiet meuteubang beungoh meunan. Meurumpok ureuëng gampông pih, i paleng muka ai. Sabab hana jeuet kalon ureuëng gampông geucatok ateueh rueng geuh. Kan? Parang bak jaroe kan. Geusok luweue peukheun tong asée kheun peue, luweue peue kheun, luweue baluem. Nyan pok peukheun keh-keh jameun saboh ngon pok ni bak boh bakong ngon rukok olipah tang ting tang ting tu. Hana meutanyong pih, hon meujak teungku, hana, merasa roh gagah that. Ha? Padahai meunyoe maté saban cit, manyét cit kan? Hana lé profesor doktor manyét cit. Lagée manok, meunyoe teungoh udeb kan macam nan dih. Tapi meunyoe manok, meunyoe teungoh udeb, beda manok ngon ureuëng. Meunyoe ureuëng ka maté, ka macam beri nan geuh. Tapi meunyoe manok teungoh udeb, macam jih. Meunyoe ka maté, entong ka maksud jih, maksud lôn. Manok meunyoe ka maté, macam nan dih. Tapi meunyoe manok teungoh udeb, saboh nan dih. Hai meunyoe ka maté, na manok goreng, manok gulé, manok nyoe, manok jih, manok sambal kan? Sambai. Macam nan ni. Meunyoe ureuëng. Ha? Batée udeb macam nan ni, batée maté saboh nan. Mampu pakon, peue beda teuma nyoe. Jadi hana peureulée ya. Katanya. Jadi poin jih peue nyang teujadi uroe nyoe. Bansa Aceh han jeuet geutinggai di Aceh karena hana dijamin lé negara sipa-i. Hana ibi tanoh, hana ibi rumoh, hana ibi listrik, hana ibi jatah udeb. Tapi meunyoe keu Jawa nyan, ijamin trok 2 thon lom ibi eumpeuen lom, ibi bu, ibi breuh, ibi nyoe, ibi jih, ibi rumoh, ibi tanoh, icok tanoh gob lom. Na teuingat thon 1988, 1988, terjadi perang sambit di Kalimantan Barat antara Dayak ngon Madura. 5000 droe ikoh teukue lé awak sambit, lé awak Dayak. Na teuingat? Payah plueng awaknyan. Tapi nyang bela awaknyan soe? Teuntara sipa-i. Polisi. Hana bela bansa asli awak Dayak. Tapi awak Dayak hai turot meunan boh langkah. Payah plueng. Meubée Jawa nyan bak idong jih. Ituri awaknyan teuh Jawa.